Avannaata Qimussersuaranngorpoq Miki Samuelsen Ilulissani peqataasoq, tulleralugu Saqqameersoq Ina Ruth Eriksen, pingajuattut Karl Kaapa Petersen Kangaatsiaq, sisamaattut Ilulissaniit Sara Kruse, tallimaattullu Qillaq Hermari Ilulissaniit. Sukkaniuttut tikinnerini isiginnaariat quttasillattaarput. Meeqqat oqaaseqartartuat Aviaja Egede Lynge isiginnaariartut akornanni Siumukkatta ilagaat. Taassuma siullerpaamik Avannaata Qimussersuaraanik isiginnaariarpoq. Tulluusimaarnaqaaq taamatut imaat Kalaallit Nunatsinni meeqqanut ingerlatitseqqiineq aamma pingaarluinnartuummat aamma pisinnaatitaaffigigatsigu, taamaammat misigissuseq nuanneqaaq aamma ataqqinaqaaq. Meerannguit tamavimmik peqataasut pilluaqquakka tamavimmik.